Ah ben moi je suis bu, et puis quoi? Que vous me voulez, messieurs de la Rousse? Est-ce que vous n'aimez pas comme moi à vous rincer le gargarousse? Voyez-vous, frangins et cergots, faut être bon avec l'espèce humaine. Dans le pivoine, les hommes sont égaux. D'ailleurs, j'ai mancé toute la semaine. Tu sais, je dis ça à ton copain parce que je vois que c'est un gonce qui boude. Mais entre nous, mon vieux lapin, j'ai jamais mancé calvé le coude. Après 6 jours entiers de turbin, je me sentais la gueule un peu sale. Après j'avais besoin de prendre un bain, seulement je l'ai pris par l'amygdale. Je sais bien ce que vous me dites qu'il est tard, que je baloche, que je vagabonde, je suis tranquille, je fais pas de pétard. Et je crois que la rue est à tout le monde. Les pans sont couchés dans leur lieu. Par conséquent, je ne gêne personne. Laissez-moi donc, je suis un pauvre vieux. Oh, pour m'emmener, messieurs de la zone. Après vous allez me ramasser à ces mufs, mais quoi qu'on y gagne, je m'en vais vous empêcher de pioncer. Je ronfle comme une toupie d'Allemagne. J'ai du sable à l'amygdale, oh hey oh, buvons un coup. 1, 2, 3, longtemps beaucoup. Il faut s'arroser la dalle du cou. J'ai le cœur en marmelade, les membres froids, l'esprit lourd, et oh, crions comme un sourd. Pour étourdir ce malade d'amour, j'ai le nez blanc, l'œil qui rentre, le teint couleur d'un citron, le corps sec comme un mitron, cheveux trogne rouge et ventre tout rond. J'ai pour guérir ma folie pris un remède 10-20. Et puisque tout fut enfin, je veux être une outre emplie de vin.
vers soient mes armes. Moi je serai leur fourreau. Nous tuerons l'amour bourreau qui met dans mon vin mes larmes. Je ne bois pas, je me pense au bruit du glou-glou, mon cœur. Je fais taire ma rancœur, j'enterre dans ma panse mon cœur. Le regard singulier d'une femme galante qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant quand elle y veut baigner sa beauté nonchalante. Dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur, un baiser libertin de la maigre Adeline, les sons d'une musique énervante et câline, semblable au cri lointain de l'humaine douleur. Cela ne vaut pas, oh, bouteille profonde, les baumes pénétrants que ta panse féconde garde au cœur altéré du poète pieux. Verse l'espoir, la jeunesse et la vie, et l'orgueil, ces trésors de toute gazerie qui nous rend triomphants et semblables aux dieux. Aujourd'hui l'espace est splendide, sans mort, sans éperon, sans bride.
Partons à cheval sur le vin, pour un ciel féerique et divin, comme deux anges que torture une implacable calenture. Dans le bleu cristal du matin, suivant le mirage lointain, mollement balançait sur l'aile du tourbillon intelligent. Dans un délire parallèle, ma sœur côte à côte nageant, nous fuirons sans repos ni trêve vers le paradis de mes rêves. Pleine toute de mystère d'une oreille, je t'écoute de diffère, et le mot profère auquel pend mon cœur en l'attend divine liqueur qui est dedans des fleurs closes. M'accuse qui fut d'un de vainqueur, on tient la vérité en close. 20 ans divin loin de toi et fort close, tout mensonge et toute tromperie. En joie soit l'air de nos glose, lequel de toi nous fit la tempérie. Sonne le bon mot, je t'en prie, qui doit me ôter de misère. Ainsi ne se perd une goutte de toi, soit blanche, soit vermeille. Ô bouteille pleine toutes de mystère, d'une oreille je t'écoute, ne diffère. Nos repas sont charmants, encore que modestes, grâce à ton art profond d'accommoder les restes du rôti d'hier
à ce récent pot-au-feu. En hachis, en ragoût, comme on n'en trouve pas chez Dieu. Le vin n'a pas ce nom, car à quoi sert la gloire? Et puisqu'il est tiré, ne faut-il pas le boire? Pour le pain, comme on n'en a pas toujours mangé, qu'il nous semble excellent, me semble en fait archi jugé. Le légume est pour presque rien et le fromage, nous en usons un roi dont ce serait l'usage. Quant aux fruits, leur primeur, ça nous est bien égal, pourvu qu'il y en ait dans ce festin vraiment frugal. Mais le triomphe au moins pour moi, c'est la salade, comme elle en prend sans jamais se sentir malade. Plus forte en cela que le défunt Tragadabas. J'en baffre de cœur quand elle est belle en ses ébats. Et le café qui pour moi forme diffère, ce qu'elle aime, mes bons amis, quelle affaire. Je m'en amuse et j'en jouis pour elle vraie. Et puis je sais si bien que la nuit j'en profiterai. Je sais si bien que le sommeil fuira sa lèvre, ses yeux allumés encore d'un brin de fièvre, par la goutte de rhum bu en trinquant gaiement. Avec moi présage gentil d'un choc bien plus charmant. Les servantes faisaient le pain pour les dimanches, avec le meilleur lait, avec le meilleur grain. Le front courbé, le coude en pointe hors des manches. La sueur les mouillante et coulante au pétrin. Leurs mains, leurs doigts, leurs corps entiers fumaient de hâte, leurs gorges remuées dans les corsages pleins, leurs deux doigts monstrueux pataugés dans la pâte. Et la moule est en rond comme la chair des seins. Le bois brûlé se fendit et en braise rouge, et de part deux du bout d'une planche les gouges. Dans le ventre des fours engouffrés, les pains mous, et les flammes par les gueules s'ouvrant passage, comme une meute énorme de chiens hauts, sautaient en rugissant leur
visage. Quand les guignes furent mangées, elle s'écria tout à coup: j'aimerais bien mieux dédrager. Est-il ennuyeux ton Saint-Cloud? On a grand soif au lieu de boire, on mange des cerises foires. C'est joli, j'ai la bouche noire et j'ai les doigts bleus, laisse-moi. Elle disait sans autre chose, et sa douce main me gâtait. Au mois de juin, rayons et roses, l'azur chantait, l'ombre se tait. J'essuyais sans trop lui déplaire, tout en la laissant m'accuser. Avec des fleurs sa main colère, et sa bouche avec un baiser. Au fond, la crémaillère avait son croc pendu. Le foyer scintillait comme une rouge flaque, et les flammes mordant incessamment la plaque y rongeaient un sujet obscène en fer fondu. Le feu s'éjouissait sous le manteau tendu, sur lui comme l'auvent par-dessus la baraque. Dans les bibelots clairs de bois d'étain de lac, crépitait moins aux yeux que le brasier tordu. Les rayons s'échappaient comme un jet d'émeraude, et ci et là partout donnaient des chiquenaudes, de clarté vive au broc, de vert au plat d'émail. À voir sur tout relief tomber une étincelle, en uditant le feu s'émiettait par parcelles, qu'on vanait du soleil à travers un vitrail.
dans la salle à manger brune que parfumée. Une odeur de vernis et de fruits à mon aise. Je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge. Ah, je m'apportais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge heureux et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée. Et la servante vint, je ne sais pas pourquoi. Fichu moitié défait, malinement coiffé. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue un velours de pêche rosé blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue. Elle ramassait les plats près de moi pour m'aider. Et comme ça, bien sûr, pour avoir un baiser tout bas, sans donc, j'ai pris une fois sur la joue.